jabo la nohoi kena, etia hospital te bi dawai lobole bi nathaka hoise moikhan toh. Etu karne moikhan etia brother ke help na. Sathi khan, aji moi yate Dimapur te etu civil hospital te ahi kena ase. Aru ami khan yate brother Naga manu ase. Aru tai toh bishi serious te ase. Aru tahan toh hoise koile olop finance problem thakia para tahan yate Dimapur para treatment toh napari kena tahan outside bahar te loi kena jabole ase. Etu karne tai khan help lobole apuni khan laga, etu karne ami khan yate ahi kena apuni khan ke video toh ami khan banai kena ami khan apuni khan logot te modot mangibole karne ahise. Aru yate ekta duita tai laga didi khan he ase, toh tai ke kotha kuribole dibo. First of all, age te moikhan laga brother Ma Vlog thanks dia ase. Ki karne koile moikhan eman dukh time te civil hospital te 2 week bohi koise, hoile bi moikhan toh 1 week hi boha ase, aru ena kurina etia toh 1 week ase, hoile bi etia toh dawai bi kinibole, medicine khan kinibole bi eku nathaka hoise, aru moi la bhai toh bishi serious hoise, ena kurina. Etu tu naparibo ena koise, etu karne aru Guwahati ena time te loi jai pa ase, etu karne moikhan toh finance te napara hoise. Guwahati te jabo la nohoi kena, etia hospital te bi dawai lobole bi nathaka hoise moikhan toh. Etu karne moikhan etia brother ke help mang ase, tai la family kiman ase, morom pra pray te kila nohoi kena, 1 taka hoile bi di kena, ami la bhai laga jan bacha dise koile bishi thanks hobo koi kena etu janai di ase. Apuni khan yate didi para koa nishina, apuni khan morom para, apuni khan mind na kuri kena, apuni khan kiman taka paribo, 1 taka, 2 taka, aru naparia khan morom para apuni khan video toh share kuri dibi koina etu bi apuni khan ke request kuri ase, aru apuni khan ke scanner khan aru pay la number khan toh apuni khan ke yate di kena ase screen te. Morom para apuni khan para toh modot kuri dibi koina etu apuni khan ke request kuri ase. Tai toh hoise koile bishi serious te ase aru yate para tai laga treatment toh napari kena thaki ase. Toh tai bahar te loi kena jabole ase aru didi khan bi bishi mon dukh kuri ase. Morom para apuni khan para toh modot kuri dibi aru Morom para. Ami eku rasta na hoi jaise. Etia emergency. Ete doctor toh ene toh 14 days bohibi koi ase hoilebi. Ami takhan toh 14 days rakhibo paribo. Hoilebi.